April 15, 1975, nabuangay ti Kabataang barangay babaan iti Presidential Decree 684 day disigo da President Ferdinand E. Marcos Sr. Panggap daytoy nga ipaayan iti gundaway dagiti agtutubo nga agserbi iti komunidad. Itatawan, narambakan ti maika-49 nga anibersaryo ti Kabataang barangay ijay Lingayen, Pangasinan. Bisita ditoy ni Senator Amy Marcos. Dinayaw na dagiti naaramidan dagiti sigod a Kabataang barangay ang nagserbi iti komunidad. The truth is, each and every one of us has been transformed in some way or other by our experience in the Kabataang barangay. You changed me as much as I changed you. Sigonpay ko ni Senator Marcos, napatag ti akam dagiti sigod a Kabataang barangay iti panangbaliw iti ideolohiya. Dagiti makakanigid a grupo babaan iti panagmaymaysada. Ang nangyari kasi dati, nung dekada 70, napakagulo ng ating bansa, welga dito, rally dyan. Kaya't ako nananawagan nun na lahat ng kabataan makialam sa mga pangyayari sa bansa pagkat ang naghahari noon, yung mga nasa kaliwa, yung mga maingay. Mensahe na kadagiti agtutubo, amunda dagiti isyu iti komunidad. Nasken matlaang ang makipasatda kadagiti nagduduma a proyekto kan inisyatibo ti gobyerno. Ita matlaang a sumangsango dagiti agtutubo iti nagduduma a pakasaknan, nasken a tutukan da dagiti programa para iti pagsayaatan da. Ngayon marami pa rin problema ang ating kabataan, ang teenage pregnancy, andyan yung digital crimes, ang cyberbullying, ang mental health, lahat yan bagong problema ng kabataan. Sana tutukan ng ating SK, makialam ang bawat isa sa ating bansa. Hindi lamang ang opisyal, kundi ang tunay na tinig ng masa ang dapat marinig. Janis Dennis, para iti Pambansang TV, iti Baru, a Pilipinas.